Presidente, bon dia. Esta den oficina di Sindicato Staz, como sa hablando señor Diego de Cruz. Señor de Cruz, bon dia. Danki pa ricibi nos. Señor de Cruz, a tuma nota cu e luna ta pasando y ainda keto bay Elmar nos ta manda un bay bin y no ta yega un solucion. Ya nos ta den luna di maart 2023. Ki ta e situacion den momento aki? Bon dia Babu, bon dia na boso seguidornan. Permiti mi prome cu tur cos extende nos mas profundo palabranan di pesame na famia Oduber cu baimento di nos ex colega Elvira Oduber. Nos sa cu Elvira tabata un persona masha estima mes vooral den cuerpo di seguridad y pa medio di esaki di mi persona, mi famia y tambe di su ex coleganan di Triple A NV vooral esnan cu a traha den cuerpo di seguridad extende nos mas profundo palabranan di pesame na henter e famia, na su yu, su nieta y na tur su rumannan. Nos sa cu Elvira tabata un persona cu un caracter hopi fuerte, un corazon hopi grandi, semper stima den cuerpo di seguridad. El a bay disfruta di su pensioen, lamentablemente enfermedad a bati na su porta y Papa Dios a dicidi cu e no ta laga e sigui sufri mas y lo tuma e den su reino. Mi ta desea e famianan forsa den e dianan aki. Awe Dios mediante di honor pa kuator nos lo ta dispidiendo di di Elvira na Aurora y cu Dios duna su alma sosiego eterno. Sí, Babu, pa bin ariba e e topico di NV Elmar e ta un situacion fastioso. Dikon e ta un situashon fastioso? Wak, nos di sindikato sta, ora nos a drenta ideanan, nos haña nos konfrontá un situashon fastioso kaminda ku e sindikato ku tabata representá e trahadornan a firma den un kontrato kolektivo un struktura salarial nobo, aparentemente sin konsultá ku e trahadornan, a bai di akuerdo kuné. Loke ta pasa ta ku nos mester a haña nos ta biba. Tabata tin e momento einanan lo tabata kondená pa muri. Dikon muri? Pasobra e primanan lo bai sky high i ningun kompania i empleadonan tampoko no por a lo no por a biba kuné. Nos a bisa oke e mihó direkshon e ora einanan ta APFA lokual ku nos a hasi tambe i mi ta kere tabata mihó pa e kompania i pa e empleadonan tambe pa bai resortá bou di APFA. Kiko pasa despues di tur esaki? Despues di tur e negosiashonnan aki bai bin hopi protesta ku tur e konan ei, nos tin e cao pa negoshá. Pero ora nos a bai negoshá e cao, anto lokual ku nos a ripará ku gerensia bin kuné riba mesa ta ta inakseptabel. Anto ora nan nos a bisa gerensia pero un esaki ta lokual ku nos a palabrá i Lokual ku bos ta dunando e trahadónan awor aki nan ta inakseptabel. Anos komo sindikato sta no por firma un kos asina ei. E nos a reuní mas ku ocho seshon pero nos no por haña otro. Nos a entregá lokual ku e trahadónan ta deseá i lokual ku e sindikato tambe ta deseá pa mira den e kontrato kolektivo nobo pero nos a ripará ku nos ta demasiado leu for di otro. I pa nos a evitá ku e situashon ta eskalá den un akshon di protesta, nos a disidí di manda karta pa Su Ekselensia Minister Glenbert Croes komo Minister di di Energia, pero lamentablemente nos no a logra reuní ku Minister i nos ta komprondé ta drùk bezig tambe pa trata di yega na sierto palabrashonnan ku pa lokual ta den e kaso ku utilities pero Elmar huntu ku web tambe pa nan purba baha e preis di di awa ku koriente ku nos sa ku nos pueblo ta sufri ku e preisnan haltu ku tin enanan. Nos sa ku su esfuersonan ta bastante grandi i e tabata hopi okupá ku esei. No opstante esei el a permití hendenan di su ministerio pa atendé ku nos i nos a trese puntonan dilanti i nos sa ku e ta na altura di e situashon aki i nos sa ku pronto lo e. konsedé nos un reunion tambe pa ku esaki. Pa motibu di esaki nos a manda un petishon pa mediador di gobièrnu, señor Anselmo Pontilius, pa e por a intermediá den e situashon aki kaminda ku partidonan ta pegá i nos a reuní konhuntamente ku e delegadonan i gerensia di NV Elmar ku mediador di gobièrnu e antayera, pa ser eksakto dia shete, 7 di mart 2023 nos a reuní ku mediador i nos a trese tur e e diferensianan dilanti kaminda ku mediador por bai saka su konklushon ora e kabi studia e dokumentonan pa wak. Nos a hasi un solisitut na su persona tambe pa bin ku un tussenvoorstel pa wak si partidonan por logra yega na otro. Mi ta kere e no ta imposibel. E kurason di e materia ta esaki pa bo. Bo tin e kompanianan di utilidat ku ta web NV ku NV Elmar ku ta kai bou di e overkoepelend orgaan ku ta Utilities NV. Awor anos di sindikato sta ta bisa kon por ta posibel ku abo komo e overkoepelend orgaan a sabiendas kiko ta pasando ta permití e kosnan aki sigui pasa. Dikon? Ku tur respèt i mi ta bisa e trahadornan di web meresé lokual ku nan a logra den nan último cao i nos ta aplaudí esei tambe, pero no por ta asina si, ya, ku bo ta trata esun aki, ya, ku un situashon preferensial nos ta haña, anto aki banda nan bo ta den e kaso kinanan, ban bisa un tata di famia ta duna un yu un par di sapato Florsheim, anto e otro yu ta haña un pargata kibrá. Anto nos a bisa esei no por, outomátikamente bo mes ta krea frikshon ya bou di e dos kompanianan innesesariamente. Pasobra mi ta bisa si. Un ta cuestion cu Elmar ta den un situacion con ta bisa deplorabel, fastioso, nan nan falta di placa cu tur e conan eynan. Aki ta puramente nos ta papiando di gelijkheidsbeginsel. Dus si tin payanan, tin pakinan tambe. Awor kico ta pasa? Tin un argumento bastante importante, p'esey mes nos a haci un solicitud na mediador di gobierno pa nos reuní konhuntamente ku Utilities, Minister, gerensia di NV Elmar huntamente ku mediador i sindikato ku e delegadonan. Pakiko? Pasobra awor kinanan nos sa tin un fórmula kaminda ku e verdeling ku tin awor kina riba mesa no ta kombiní Elmar en lo asoluto. Di kada florin ku drenta 80 sènt ta bai pa web, 20 sènt ta keda pa Elmar. Awor mi ta bisa un mi ta bisa un divishon asina einanan no ta bon, ke men e kos ei mester bai wòrdu kambiá. Anto esaki ta kosnan ku nos ke trese padilanti na utilities tambe i nos a trese dilanti na NV Elmar i nos a kompartié tambe ku mediador di gobièrnu. Nos a bisa e kosnan aki nos ta haña e ta e ta un inhustisia i e kos aki ta kompletamente fo'i balans. I mi ta kere mediador i gerencia di NV Elmar tambe a comprende e cos akinan tambe pasobra e e reparticion einanan no ta husto. I dikon e ta asina, enkele? Bo sa ta algo cu nos a hereda, nos no sa ken a negosha e e pida einanan, con e ta hinca den otro precisamente nos no sa, i ta pesey mes nos ta urgi un reunion cu minister i utilities pa nan splica nos na placa chikito Ta komportá tin un verdeling asina desbalansá den e kompanianan aki? Pasobra nos ta bisa, ok, web ta produsí awa i koriente i Elmar ta distribuié, pero e kantidat di plaka ku Elmar ta generá praktikamente 80% ta bai pa web. Anto e ora nan nos ta bisa, ey, E kos aki por wòrdu kambiá? Sí, e por wòrdu kambiá. Ta boluntat mester tin pa kambia e kos aki nan pa tresé den un balanse husto. Anto kiko ta e balanse husto? 60 kuarenta? Wak, 60 kuarenta por ta un balanse husto, pero atrobe mester bin un splikashon hopi ekstenso pakiko e tabata asina i pakiko no por kambi'é. So nos ta kere ku tin espasio pa kambi'é. Nos ta sinti ku tin espasio pa kambi'é. I pió awor aki nan ku tur e modernisashonnan ku tin awor aki nan, nos ta sinti i nos ta konvensí ku tin tin espasio pa pa kambia esei. Pero señor de Cuba, e último Dos luna aki, a tuma nota ku Elmar ta sakando lista di buskamentu di hende pa traha, a tuma hende nobo riba kontrat, pero no tin plaka pa e trahadónan. Kon esaki por ta posibel? Wak, e echo ta keda ku bo tin vakaturanan ku ta habri, bo tin hendenan ku ta bai, bo tin un struktura nobo Pero dikon no ku buska a internamente drenta. tambe? Nan nan ta busk'é internamente. Pasobra esei ta deber di tur kompania, vooral kompania estatal, bo tin di saka un interne vakature melding pa e trahadornan ku ta paden por solisitá pa e vakaturanan ei tambe. Awor, loke ta pasa den hopi kompania estatal, i ta lokual ku nos a remarká i nos a tresé dilanti hopi biaha, bo trahadornan paden, abo mester zòrg pa nan progresá. Ke men si tin un vakatura, Por ehèmpel, ku bo tin un trahadó i den nan bo ta wak ku e tin e potensial, e tin e kualidatnan pa fulfil, dus pa e por hasi e trabou einan, ku e falta un par di kurso pa e por ehersé manera debe ser, ta bo deber komo kompania pa guia e trahadó ei einan i no bai direktamente pafó ban buska hende di afó. Anto einan nan ta kaminda ku nos ta faya barbaramente den mayoria di e kompanianan estatal ta kometé e eror aki. Anto esaki ta lokual ku nos ke trata na evitá tambe. Pero esei ta, mi ta bisa, e ta un hecho, e ta sosediendo i nos ta wak e vakatura ni ta sali i nos ta haña hopi krítika di parti di nos miembronan pa ku esaki, pero esaki ta demanda di gerensia atrobe. Pero esaki nos ta bisa no ta e mihó manera. No ta e miho manera, pasobra manera m'a bisa atrobe wor di nana, ta bo deber komo kompania pa wak si paden bo tin hendenan ku tin potensial pa bai ehekutá e e lokual ku ta e trabounan einanan ku ta sali vakatura pa nan, i si nan no tin, duna nan duna nan herbij omscholing pa nan por bai hasié. Anto eina e ora einana lo bo ta bon bezig, pero mi ta kere nan ta kis the easy way out, dus ban buska hende di afó i Ya, nos no sa si tin kompincheria, nos no kier bisa esei, pero nos ta para duro tras di e echo ku komo kompania bo mester sondia promé bou di bo hendenan, eduká nan pa nan por bai okupá e puestonan, vooral si ta puestonan mas haltu den e kompania. Kuantu tempu mas bos ta duna e kos di e evaluashon? Pasobra segun mi nos a pasa basta tempu. Sigur, wak, awor kinanan mediador Tin e tarea, nos a hasi un petishon na su persona pa nos haña un reunion, manera mi a bisa wor i kaba, entre Utilities, gerencia di NV Elmar, su persona tambe i e sindikato ku e delegadonan, pa wak ku nos por haña kontesta riba nos preguntanan i e espasio ku mester wòrdu kreá pa nos por sera un cao mas husto i mas konviniente pa e empleadonan di NV Elmar. Nos no mester lubidá ku den e struktura salarial nobo ku a wòrdu introdusí, 70% di e empleadonan di NV Elmar ta kai den nan máksimum kaba. Dus práktikamente e hendenan aki E nan ta muri einan den nan maximum. Como si bo tin 20 aña mas pa bay traha, logicamente cu e ta bay bira un situacion hopi dificil. Awor mi ta bisa, e ta bay yega un momento cu bo no ta bay want'é mas. Ke men costo di bida ta bay sigui subi y kisas no den e cao aki, pero den un proximo cao lo bo por mira esey, kisas den esaki mes. Pasobra mirando e costo di bida con el a subi ultimamente, e ta casi imposibel pa hendenan aki bay carga e peso. Pero esey Ta un gepaseerd station ku nos a papia riba dje kaba pa e cao aki. Como ne nan a haña un sierto kantidat di plaka i oumento pa nan wanta e periodo aki. Pero nos ta pegá ariba hopi puntonan den e cao ku nos ta bisa e lokual ku nan ke duna ta inakseptabel. I no nos so di sta, e delegadonan, e empleadonan tambe bisa ku esaki nos no por biba kuné, nos no por biba kuné. Su di kuma den otro tema Selimar. Nos ta wak ku tin hopi kritika ku gastonan na Selimar ta tumando luga pero Selimar mes no ta produsiendo sufisiente pa su entradanan. No tur trahador ta kontento ku e situashon einan. Ki informashon ku abo ta brinda bo tin den e momento aki? No, Babu, pa lokual ta Selimar, awor aki nan ta bai saliendo un karta pa Minister Su Excelencia Ursell Arends, ta bai saliendo un karta tambe pa gerencia di Selimar, mirando e hecho ku tin un konfushon. Bastante teribel i nos sa ku e último desishonnan tumá dor di minister no ta hasi doló foral na e klase di trahadó humilde, esnan ku ta rekohé sushi eifonan i mi tin ku bisa ku e lokual ku e desishon ku e minister aki a tuma, hopi hende tabata grita si sera priki bos, sera priki bos, pero awor bo ta sera priki bos pero bo ta hal'é sinku shen. Esei so no ta nada pa bo. E kurason di e materia aki ta ku bo tin un MB, bo tin un ministeriële beschikking, no? A teken nan. Verordening AB 1988 nummer GT 27 voor de aanleg en het gebruik van een stortplaats ten behoeve van de stort en afdekking van afvalbalen op een perceel gelegen te Serotesh. Zonder nummer. Kiko ta pasa? Lokual ku ta pasando riba Seroteshi, No. E MB aki ta bisa ta Serlimar ta esun ku tin di ehekutá e trabou aki. Bo kompondé? I no un otro kompania. Pero esei ta sosediendo? Apsolutamente ku no. Anto nos ke sa ta kiko bai krom ku skeef den e kos aki tambe. Pasobra aki nan bo ta hungando ku trabou di e empleadonan di Serlimar tambe. Pasobra aki nan tambe den e besluit tumá ta bisa Met ingang van heden aan de publieke, publiekrechtelijke rechtspersoon Serlimar een vergunning te verlenen voor de aanleg en het gebruik van stortplaats. Ke men ta Serlimar ya tine No compania privá. No un compania privá. I nos tur sa kiko ta pasando. Nos tur sa kiko ta pasando. I e situacion aki na Aruba nos a wak caba kiko ta pasando. Awor aki nan tin mas dump cu nunca na Aruba. Un manera awor ki nana no sa. I el a bira kasi, el a bira impagabel. El a bira impagabel. Si bo ta bai traha un kas, e e misa e grofvuil ku bo tin di bai tira afó, bo ta bai paga un kapital p'e. Bo ta bai heba ta paga diesdos, dieskuater mil pa e grofvuilnan ku bo tin bai tira afó. I e kompanianan ku ta hasi trabou ei nan, nan no tin choice. Pasobra ora nan yega pariba ya pa tira e sushi afó, nan ta bai kobra nan p'e toneladanan di sushi ku tin ei nanan. Awor trash ku Trash to cash ta zona masha bunita mes, pero ban wak si e ta bay funciona en realidad. Awor kico ta pasa? Si e no, si e no funciona, ya, bo ta haña bo cu tur e, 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 laga nos yama nan tur e territorionan aki, caminda tur e sushinan ei ta worde deposita, mester aluminio, hero, ki, numero, plastic, kico ta, ya, bo ta bay haña bo un situacion e orinana si e compania ei bati bancarota, kico ta pasa cu tur e sushinan cu tin riba? Cuminsa keda pa recicla. E di wòrdu opgeruimd kiko tin presis den e kontratonan, nos no sa. Nos no sa. Pero e echo ta keda ku tin un bruhashon enorme, tin un bruhashon enorme. Hopi hende a grita, si, sera priki bos, sera priki bos, kiko, kuantu kiko. Pero bo ta sera priki bos, bo ta halia un sinku shen meter mas pariba. Awor e e echo ta keda nos tur sa, ya, nos tur sa i i i no nos ta bezig Awor aki nan ta atendiendo ku e asuntu ki nan mas di serka pasobra wak ora e hendenan aki ta bai deponé e sushi i nana na e otro kompania anto nos ta bisa kon por ta posibel i mi a trese kos aki baris biaha adilanti kon por ta posibel un negoshi kaminda ku Selimar tabata generá entre kuater pa kuater miyon i mei pa aña awor aki nan Selimar tin di paga seis miyon pa aña na un kompania tersera pa e hasi trabou ei nana. Anto e e e pùzel ei te awor aki nana ningun minister no por duna un kontesta fiho riba dje kon e koi por a bai asina ei nana. Nos a komprondé ku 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 minister Arends a heredá un situashon hopi fastioso pa ku esaki pero e esplikashonnan ku sindikatonan ke haña nos no ta hañando. I foral sindikato sta nos ta hañando un un kontesta konvinsente ku ta bo sa konvensé nos si nos komprondé dor di e mal maneho ku tabata tin anteriormente ya Selimar a kai den surseance van betaling i ainda ta bou di situashon inana pero esei no ta kita ku e tin derecho di eksistensia pero manera kos ta bai aki nanan i ku bo tin un MB kaminda ku ta Selimar tin di hasi trabou inana pero bo ta dun'é na un otro kompania pa hasié anto nos ta bisa kon e koki ta hinká den otro. Bo mane ba endorse, Serlimar a endorse su derechonan pa e otro compania einanan, e por a hacié ariba su eigen houtje, ken a duna e blessing p'el a hacié, pasobra e MB ki ta papia palabra cla. Pero so di como nos ta tuma nota amigo Serlimar tin hopi servicionan cu nos stop di duna manera baki nan mes, nan stop tur esaki nan. Entonces Serlimar mes ta manera hincando su mes sea den direccion di bancarota of ta hincando su mes den un situacion pa no lanta cabes mas como compania den caso aki y lo no existi mas aki un par di aña. Abo ta sinti esey anto tur cos ta pasa den man di sector priva y siendo cu pueblo ta paga placa di belasting pa e parti sushi tambe, so ta pesey Serlimar ta worde subsidia tambe. Korektamente, korektamente Babu. Esei ta e pida ku ta hasi doló. Bo manera, esei ta e pida ku ta hasi doló, pasobra mi ta bisa, wak, eliminando, eliminando Serlimar e no ta bai kombiní e pais Aruba. Ya, e no ta bai kombiní e e pais Aruba, pasobra kon ku para keda, gobièrnu di Aruba ta keda responsabel, ya, pa e limpiesa di e pais den su totalidat. Awor ku bo ta bo ta bai outsource tur kos pa kompanianan tersera, kiko ta pasa? Bo ta haña bo ku aki por tempu nan ta kobra bo doshen florin pa rekohe bo sushinan i bo tin ku pag'é pasobra bo no tin moda. Anto esaki ta kosnan ku ku nos ta bisa ku nos mester ta kouteloso. Nos ta papia ku minister varios biaha riba e asuntunan aki. E ta bisa si nos mester wara Sedimar sali promé for di e surseance van betaling, pero pa ora ki sali for e surseance van betaling el a muri. Bo mane ku tur lo No, e ke men ku lokual ku ta pasando aki nan mi a nos ta sinti ku pa ora Selimar bai sali for di e surseance betaling e ta morto. Bo mane ku ku e maneho ku ta wòrdu hibá awor aki nan. Dus aki nan mester bai bin kambio. Tambe nos tin di bai den e karta ku ta bai pa gerensia di Selimar vooral nos ke sa kon a para ku tur e bevorderingan Vorderingnan ku ta tin pendiente, tur e periodiknan ku tin pendiente di e trahadornan. Tambe nos tin di bai atendé ku e asuntu di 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 personanan ku a wòrdu retirá for di trabou ku den nos konsepto ta inhusto ku nan a hasi esei. Anto banda di esei bo ta hinka hendenan den servisio den posishonnan haltu ku salarionan deskabeyá. Kon esaki por ta posibel? Bord a tuma e desishon aki, minister ta. Na altura ku esaki a wòrdu hasí, kon esaki a wòrdu hasí, tur e kosnan aki, bo sa, nan ta trese un kombushon, un konfushon innesesario, anto mi ta bisa desfavorabel pa e kompania di Serlimar. Pasobra anos ta bisa e derecho di eksistensia di Serlimar. I esaki ta, si si ami tin di tira esaki afó, ta ami ta responsabel pa tir'é afó, mi tir'é afó responsabelmente. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Pero, mi sa produktonan ku ku hendenan ta usa diariamente, refresko, juice, tur e e bo sa, e empakenan di plastic, di karton, ku tur e konan einanan, kon. bo ta bai generá plaka pa bo bisa ok mi ta bai usa e plaka aki nan pa yuda ban bisa ku e limpiesa di e pais i yuda tambe ku e parti kaminda ku nan ke bai over pa resiklahe ku tur e kosnan einanan kual mi ta kere ta un bon hopi bon idea. Tin paisnan ku ta hopi avansá den e kosnan aki. Hulanda mes ta un di nan. Mi ta kere si nos nos tin e porta hanchu habrí awor akinanan, Hulanda ta einan ariba nos dak ta sapateá. Nos sa ku e próksimo sinku añanan ku nos tin dos kabai kaba, ainda falta sinku aña pa nan keda sapateá riba nos dak. Pero awor aki nan a tin oportunidat, nèt bon oportunidat pa Aruba bisa Hulanda, Boso kiko? Nos mester yudansa den e pida kinan, kon nos por hasié mas mihó? So Rico, por ultimo, m'a tuma nota ku sta nota den e dialogo ku e otro sindikatonan pa loke ta trata e karta ku nan a manda pa Prome Minister riba un maneho nobo ku a drenta un di yanüari 2023 ku tin di aber ku ta dunando sierto hefenan mas poder pa disidí si bo ta gera fi trabou si òf nò òf pa tuma medida kontra trabadó públiko. Bo ta nan tur di esaki? Babu, laga mi, laga mi aklariá e kos aki nanan i laga mi tres'é masha simpel mes dilanti. Wak, tur kompania òf tur dunadó di trabou tin e derecho den den nos pensamentu tin e deber tambe pa tin un beoordelingssysteem hinká den otro. Ya, bo tin un beoordelingssysteem hinká den otro, den e beoordelingssysteem ta bin pa ta bin poni kon abo a ehersé bo trabou durante e aña. Awor, esei ta keda na e kompania. Den e kaso kinan e ta keda den man di gobièrnu. Ku ku di di si di di den e kaso kinan di minister. Awor, si ami Ya, ora mi wòrdu beoordeel, ke men ora nan evaluá mi, ya, pa pa via di e e beoordelingssysteem ku tin aki, mi no ta di akuerdo ku mi beoordeling, semper mi por bai den beroep, mi por entregá un bezwaar, mi por verweer. Anto aki nan ta kaminda, ku tur rèspèt pa tur e otro sindikatonan ku ta den e kos aki, pasobra mi sa ku e no ta un un tópiko fásil. Mi ta kere ku lokual ku mester traha riba dje ta mas bien e bezwaren ku mester. Kaminda ku si ora e empleadonan kuminsá entregá keho bisa tene aki, ami no ta di mi di akuerdo ku mi beoordeling, pero promé ke yega einan, promé ke yega e bezwaren ku mester, ya kaba durante di bo beoordeling, pasobra abo tin ku sinta. I bo por eksihí tambe pa un representante di sindikato por ta huntu ku bo durante bo beoordeling. Esei mi ta kere ta kos ku nan no por nenga. Anto pa bo bisa bo sa kiko mi no ta di akuerdo ku esaki, ku esaki, ku esaki, pero bo mester tin mi ta bisa e basenan kontundente pa bo bai den beroep. Bo manera mi no por mi no por bai bai protestá. Kontra mi doño di trabou si dies biaha pa luna mi ta yega lat. Ya. Oh, bo ta a otro djaluna. Kosnan asina. Bo ta komprendé? Kosnan asina. Tur hende por bira malo, pero, pero lamentablemente, i, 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 i mi ta bisa esaki abiertamente, bo tin un vakansieplanning, pero tin hende ku tin un ziekteplanning. Bo komprendé? I e koinan, wak, e ta un echo, e ta gewoon un feit. Mane, pasobra ora bo bai kohe e estadistica di cierto empleadonan ta tur, mi por generalisa pasobra tin bon trahadornan tambe, mane, anto einan ta caminda e zapato ta primi, anto tur hende no mester bai sufri pa e cos aki nan, pero atrobe un beoordelingssysteem ta keda den man di e doño di trabou, den man di e werkgever. Lokual ku mester wòrdu hasí ta, bo tin ku traha ariba e bezwaarnan ku mester, kaminda ku ora un trahadó no ta di akuerdo ku su beoordeling ke por bai den beroep i e kanalinan nan mester keda habrí, anto einan ta kaminda nos komo sindikato mester zòrg pa nos tin representante den e bezwaarnan ku mester einanan ku nos por atendé ku e bezwaarnan ku wòrdu entregá, ke men e verweernan ku wòrdu entregá. Anto pa nos analisá si tin base si òf no, i konhuntamente ku e ora einanan mi ta kere e e esnan ku ta den bezwaren ku mester tuma un desishon si e beoordeling ei ta hustifiká si òf no, i si mester trese kambio den di den di si òf no, i ta lokual ku mester sosodé. Pasobra pa mi bai para grita. ku mi ta kontra di e sistema di beoordeling ku kiko e no ta bida mi ku nada pasobra na final di kuenta e ta keda tarea di e doño di trabou lokual mi tin ku traha riba dje ta pa mi tin un bezwaar un komensi kritiko ya i sa kiko nan ta kiko nan ta papia i kiko nan ta trese padilanti pa nan por analisá si un bezwaar di un persona tin base si òf no anto e ora i nan bo ta bai bring'é den bezwaar un komensi pasobra Ta masha fácil pa mi bai den bezwaar. Pa mone ai ami ta di akuerdo ku mi beoordeling, pero mi ta un hende ku no a ehekutá mi tarea manera debe ser i mi a wòrdu evaluá i mi a wòrdu beoordeel i e ta un liña fini, no? Sí, pero señor de Cuba, lamentablemente na Aruba nos tin hopi hende bon studiá, pero política ta un ròl. Ami komo direktor si mi no gusta bo òf mi hefe hopi di un partido polítiko ta pidi mi pa persiguí bo pasobra abo ta otro koló polítiko. Ta kos nos ta bibando for 86 pa ora aki i aparentemente na 2023 nos ta lei LMA LMA pero kos no ta kambia e ora kon e ora pasobra esei ta lokual ku e otro sindikato ta sinti ku ta pasando. Wak, e lokual ku nan ta sinti ku ta pasando i nan bo por sintié pero atrobe Ba bo, bo por ta ki color politico cu bo ta, pero e cosa enanan, un beoordelingssysteem mester ta objetivo. Cu un ta paso abo ta berde of abo ta geel, anto mi ta, mi tin trek bo voor. E voortrekkerij enanan no mester sisti. Pero ta Wanneer por ta, cuando lo haci? Esey ta locual cu tin hendenan ta sisti y ta pesey bo tin e bezwaren commissie. Wanneer pesey bo tin e bezwaren commissie y ta pesey e bezwaren commissie mester ta critico. Bo mone, pasobra akinan un tin cu, anto si mester bin sali na cla cu ta pa motibo di mi color politico of pa motibo di mi opinionnan personal mi ta worde condena den un beoordeling, anto e ora enanan es cu ta, esun cu ta haci e beoordeling enanan tin di haña riba su donder tambe, pasobra no lubida e tambe ta bay worde beoordeel. Bo mane? Abo, si ban pone un departamento, ya, bo tin un departamento di sinkuenta persona, bo haña bintisinku bezwaar, bo haña bintisinku bezwaarschrift en kontra di nan beoordeling, anto bo tin ku, e ora einanan e ta, e ta praktikamente lógiko ku tin, tin algo ku ta kanando kompletamente fout. Bo mane? Pero e no por ta asina ku, ku Mi ta bai protestá paso nan ke bai evaluá mi, no. Wak, ku mi por duna mi opinion, ya, ariba e beoordeling systeem ku mi por pidi, tende, komo sindikato mi kier wak si tin e posibilidat pa kambia einan, kambia aki ku aya den e sistema di beoordeling, bo mag. Bo manera? Pasobra práktikamente bo ta keda ku manera un adviserend orgaan, pero un tabata disidí. Mane, hopi hende bisa mi, sí, pero dikon nos no ta lanta GOA bèk? Mi a bisa nan, GOA ta morto masha tempu kaba. Awor nos ta bai lanta GOA bèk, nos ta bai diskutí, nos ta bai pèrdè un aña na diskushon atrobe i nos no ta yega na nada. I e balanse ku tin den GOA no ta, no ta, mi ta kere pa awor aki binti 23 e koe no por ta asina mas. Ke men mester tin un balanse, mi ta bisa, un sistema ku ta mihó balansá i na final di kuenta e ta keda un adviserend orgaan. Bo manera e ta keda un adviserend Mas leu ku nos nanishi ta largu i atrobe ta kai bek ariba Hulanda, pasobra Hulanda ta metiendo la pata hopi na Aruba, ok, ban wak e sistema ku nan ta aplikando ei nan, pasobra na Hulanda bo tin wak e polisnan tin nan mesun cao, douanenan tin nan mesun cao, e tur. Mi ta kere si nos por kuminsá pensa pa bai den e direkshon ei, mi ta kere lo por ta hopi mas prudente i i bo ta bai haña bo ku empleadonan ku ta bai ta mas produktivo tambe, ta bai ta mas produktivo tambe. Pasobra e sistema ku nos tin awor aki nan di LMA, mi no kier protestá kontra e LMA pasobra dje nan mes bo por derivá i sa i traha riba un cao ku lokual ku tin Den e LMA hinká mayoria parti, pero ku un kontrato kolektivo pa sierto departamentonan mi ta kere e e bo ta bo ta bai evitá tur mayoria di e diskushonnan aki. Pasobra si nos koy tur e NVSnan ku tin awor kinanan ku ta di gobièrnu, ya, ora nan a wòrdu privatisá, mayoria di nan tin un beoordelingssysteem i nos tin ku biba kuné. Nos tin bezwaren ku mester. Si Si un trahadó no ta di akuerdo ku su beoordeling, semper e por bai den bezwaar. Anto esei ta e punto ku ku sta ta bisa. E einan ta kaminda nos ta kere ku tin ku traha riba dje, pasobra sin bai sinta diskutí, sinta bai grita den prensa kiko, mi ta di akuerdo ku esaki, mi ta di akuerdo ku esaki. Shon, ban wak pa nos ta den e bezwaarnan kuminsá. Dus ki sistema di beoordeling ku nan bin kuné, si nos tin un bezwaarnan-commissie krítiko, ya, e ora einan nos por diskutié den bezwaarnan-commissie si tabatin base i i si tabata tin base pa e beoordeling einan wòrdu kambiá, e ta wòrdu kambiá. Pasobra nos haña nos ku hopi kaso den vários kompania kaminda e beoordeling no tabata na su lugá i nos a bai den beroep i nos a gana e kaso. Nos a gana e kaso di bezwaren ku mester kaminda ku nan mester a draai bèk tur kos i e trahadó kaminda e tabata tin rason. Ora diabel tin rason bo tin ku dun'é. Anto esei ta lokual ku komo sindikato bo tin ku zòrg pa bo tin e opvangnet einanan pa ora e kos aki pasa. Ke men e bezwaren ku mester ta di suma suma importansia den kos aki. Federico, danki pa ta ku nos awe i nos ta keda pendiente pa kualke novedat di desaroyo di Sindikato sta. Sigur sigur. Danki na boso nan. Feliz dia. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put a smile. Why we say bon bini Curaçao, bon bini Maraka dushi Kòrsou. E ta bon bini Curaçao, bon bini welcome to All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini welcome to.